Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na yom, rau cov uas twb caum caum kuv lawm thiab cov ho tsis tau caum kuv thiab. Ntawm no yog kuv cov qos na, kuv tuaj teb qos deb tshaj plaws li. Cov qos tab tom ntaus cua ntxiag na, ntawm no yog cog ib co pob kws thiab. Qhov no yog qhov tsis tshua fab na yom, nws yeej fab thiab tab sis mas vuag ib lwm dhau plaws ces kheev zog lawm, ho tshuav ib qho tseem fab tshaj qhov no thiab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib ntus no mas khwv tiag tiag yeej tsis khoom los mus hu nkauj li na. Kuv yeej muaj peb txoj nkauj kuv ua tau thiab tab sis mas kuv khwv dhau ces kuv tsis khoom los thaij phaj li no yom, ces kuv thiaj tsis tau tso li os. Es sawv daws caum caum kuv thiab na, kuv tseem yuav los mus thaij phaj laib ces kuv mam tso rau peb sawv daws tau mloog na. Muaj peb txoj nkauj tawm tshiab kuj zoo kawg thiab tab sis mas tsis khoom los thaij li na, ces thiaj li tsis tau tso rau peb sawv daws tau mloog thiab tau saib li os. Yog kuv ua kuv cov qos no tag mas kuv thiaj khoom rov qab los thaij phaj na. Huab cua zoo tshaj plaws li na, hnub no na. Pom huab niab puag tim tej no xwb na. Tseem tab tom dob dob cov nroj qos no na, fab tiag tiag li os. Peb cov qos no yeej zoo kawg thiab tab sis fab fab kawg na. Nyuam qhuav dob qhov niag no rau pem no xwb. Tshuav tej pem no tseem fab heev li. Tshuav tej no yog Hmoob li xwb no, tab sis mas Hmoob cov no Hmoob cog lig lig es tsis zoo heev na. Tsis zoo heev thiab cov qos tseem me me tag kev ces av liab ploog xwb. Ho peb cov no ces peb cog ntxov zog, peb cov no ho loj loj lawm. Kho siab tiag tiag li os, hnub no pom huab niab xwb na. Ntuj yuav los nag li. Ntuj twb los los nag tshauv na tam sim no na. Tom roob hauv pes mas ntsuab xiab xwb os lawm. Lub caij ntuj nag no lawm mas tsis muaj ib qho yuav du li na. Puag tim tej av liab ploog tim no los lawv yeej cog qos ib yam thiab, tab sis mas lawv cog lig lig na yom, cog lig lig ces lawv cov qos tseem me me, aiv tsis tau loj. Cov qos tseem nyuam qhuav tuaj xwb, ces tseem me me. Ho peb cov no ces peb ho cog phaum ntxov zog ces peb cov no twb loj loj na, twb yuav txij duav lawm. Kho siab tiag tiag. Ib lub dib no thiab os. Dib mas txi ncw ncw kawg thiab tab sis fab fab tsis pom dib li, dib nyob hav qos ntoo xwb. Fab tiag tiag li, cov hav pob kws puag tom no thiab. Tshaj plaws. Fab tas tas li tab sis mas qos ho zoo tshaj plaws li thiab, qos mas mos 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 nplooj ci nplas xwb na. Nplooj ci nplas nplooj hlaws hlo xwb. Ob rau yus tsis nkees dob li na yom, rau yus nquag nquag dob xwb. Fab tshaj plaws, cov hav puv tshis no mas loj li loj. Tag nrho qhov no rau puag lub roob no, lub tiaj puag saud, puag saum lub roob do do saud yog Hmoob li, ho peb li ces txij qhov puag saum ib nta roob puag saud los rau tej ntsuab xiab no tag nrho los puag nram no, thaij tsis paub tag li. Ob peb roob ob peb hav li thaij tsis paub tag li na. Rau puag tom no, puag tom no, tej hav tsawb no cua hlob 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 nplooj khi tag li na. Thaij me me no rau peb sawv daws tau saib os. Hmoob lub neej yav ntuj qub qab ces khwv khwv li no na, teb chaws no na. Yog tsis khwv tiag los tsis tau noj li thiab. Teb chaws no ces tsis pom qab khwv nyiaj li na. Kev khwv nyiaj ces tsuas yog hais tias cog tej qos no thiab cog pob kws muag tej no xwb, ho yeej tsis muaj lwm yam tias yuav paub khwv nyiaj li na. Ces thiaj li nkees nkees kawg los lam ua tiag ua na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Cov uas nej twb ib txwm ua ua qos thiab, nej yeej paub lawm hais tias ua qos khwv npaum li cas yom. Ho cov uas ho tsis tau ua los kuj xav tias xyov puas khwv npaum cas thiab no yom. Ho cov yeej kheev ua ces yeej paub tias ua qos sab npaum cas thiab khwv npaum cas. Peb cov qos no ces peb tsis tua tshuaj na, peb dob li dob xwb os. Rau qhov nws tsis zoo tua tshuaj, nws muaj muaj hmab na yom, ces peb tsis zoo tua tshuaj ces peb yeej xuas tes dob xwb na. Li no xwb peb sawv daws mam sib ntsib dua.